Thug e beò am beasgaid. Mar a deach fios a chur air a' choimhearsnachd gum faca luchd-turais moncaidh a bhith a' tighinn abhaile. Moncaidh dubh le earball fada agus fiaclan biorach. Bidh mi an aon neach a' Chalanais a thuirt nach robh seo a' cur iongnadh sam bith air, oir na bheachd sin, tha gu leòr moncaidhean ann am beasgaid. Dòmhnall MacLeòid, BBC An Là. Yes! Yes, stop. An fhaca sibh seo? Moncaidh ann am beasgaid! An uair càit an deach e? An uair a bheil e aig an dùn air a' Chàrlabhagh? Bidh e aig Clachan Chalanais. An uair a bheil e air an drochaid air mullach an eas? Ma bhithinn fo moncaidh, thèidinn fo dhan a' choille. Tugainn a dh'fhaicinn! Tha Dùn Chàrlabhaigh còrr is 2,000 bliadhna a dh'aois. Bha daoine a' fuireach ann agus bha iad a' cleachdadh an togalach airson iad fhèin a dhìon. Bha dà chlann na sabaid, Clann MhicAmhlaigh agus na Morristons. Tha an dùn 9 meatairean àrd, 15 meatairean a leathad. Tha tòrr àiteachan math an seo airson falach. Ach chan eil sgeul air a' mhoncaidh. Tha na tursachan còrr is 5,000 bliadhna a dh'aois. Tha e nas sine na Stonehenge agus na Pyramid. Bidh tòrr dhaoine a' tighinn an seo. Tha e math airson falach beag. Chan eil sgeul air a' mhoncaidh an seo. Ach lorg sinn na bhongs. Yeah, man. Is mise Calum MacIlleathain agus an-diugh tha mi ann am Breascleit. Chì thu an S air mo chùlaibh air a' chuairt sgìreil, am Bonnet Laird Walk. Thog Urras Chàrlabhaigh agus an Youth Club an drochaid mòr a tha seo. Tugainn dhan uisge! Hey! 'S e bòineachan as sine an seo! 'S e breac a th' annam agus bidh mi a' fuireach san abhainn seo. Tha an S àrd, làn creagan agus gu math fuamach. Tha e ro fhliuch son moncaidh an seo. Anns na h-ochdadan, dh'obraich a' choimhearsnachd còmhla airson a' choille seo a chur. Rinn iad feansa timcheall gus nach bi na rabaidean gan ithe fad 's a bha iad a' fàs. Tha tòrr craobhan àrd an seo a-nis. 'S e Sitka spruce agus lodgepole a th' annta. Chòrdadh an àite seo gu mòr ri moncaidh. Abair rubbish.